Hai, perkenalkan nama saya Reinhard. Saya salah satu mahasiswa dari STIKES Wirausaha Yogyakarta. Di sini saya akan memberikan edukasi bagaimana batuk yang efektif, khususnya pada kalian yang terkena asma atau luka pasca operasi. Dari batuk efektif itu sendiri ialah suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah saat mengeluarkan dahak secara efektif. Tujuan dari batuk efektif itu sendiri ialah yang pertama meningkatkan kualitas paru, membersihkan jalan nafas dari hambatan sekret atau dahak, mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan diagnostik, yang keempat mengurangi sesak nafas, dan yang terakhir untuk mengurangi rasa nyeri. Selanjutnya untuk indikasi batuk efektif yang pertama untuk pasien-pasien PPOK, penyakit paru obstruktif kronik, kedua untuk pasien emfisema, yang ketiga pasien fibrosis, dan yang keempat pasien asma, serta pasien yang post operasi atau bed rest. Selanjutnya untuk kontraindikasi dari batuk efektif itu sendiri, yang pertama untuk pasien-pasien hemofisis atau pasien yang batuk berdarah. Yang kedua tension pneumotoraks untuk pasien-pasien sesak nafas yang akut. Selanjutnya untuk gangguan kardiovaskuler seperti pasien-pasien hipotensi, hipertensi, dan aritmia. Alat dan bahan yang digunakan pada saat batuk efektif itu sangat mudah sekali didapat. Yang pertama kita bisa menggunakan tisu atau sapu tangan. Yang kedua kita bisa menggunakan wadah yang tertutup dan di dalamnya berisi cairan. Dan yang terakhir kita bisa menggunakan gelas yang berisi air hangat. Saya akan memberikan contoh bagaimana cara batuk yang efektif. Yang pertama kita tarik nafas 4-5 kali. Kemudian tarik nafas yang terakhir, nafas ditahan 1-3 detik. Kemudian angkat bahu dan dada dilonggarkan. Dan batuk secara kuat dan spontan. Berulang kali sesuai kebutuhan. Sekian video edukasi dari saya. Mohon maaf apabila masih banyak kekurangan dalam video tersebut. Akhir kata, sampai jumpa.